Wes, kita merayakan kemenangan kita. Kita telah mengeroyok anggota Saruman. Dia tuh musuh buyutan gua. Saruman itu ada dua. Itu yang pertama. Yang kedua, yang tadi kita gebukin. Nasgor, Nasduk, anterin dia, anterin barang ini. Kasih ke Toprak. Jangan dibuka. Saudaraku. Iya, ada apa? Sudah 3 jam, saudaraku, pesanan gua mana? Padahal kan gua udah nyuruh Nasduk sama Geprek untuk nganterin barangnya ke lu. Gua takutnya nih ya, dia itu nggak minum, dia pura-pura lupa ingatan saudaraku. Waduh, gimana nih? Gue takut tadi gue kenapa-napa. Wah, Indonesia kayaknya beda banget. Suasananya beda lagi nih. Aduh, si Ake tuh si Aidir. Mana kemarin gue dibukin lagi. Awas aja sih. Weh, mau ngapain lu? Sini. Ini gua Aidil masalah. Ini, lu kemarin kenapa ya? Udah ntar Dibukin gue gua. ceritain. Penting ini, urusin ini, deket nih. Nah, sekarang lu ceritain deh. Lu kenapa berkhianat sama gua? Itu sengaja gue lakuin biar gue bisa nyusup organisasi si Black. Lalu gue bisa mencuri informasi tentang organisasi. Oh, gitu. Dan lu kenapa kayak orang gila ngomongin daku-daku segala? Jadi kemarin ini kan gue ceritanya mau ke rumah sakit tuh. Gue lagi meriang. Gue di jalan ketemu si Nasu sama si Nasgor. Gue dipukul dari belakang sama si itu, si Black. Terus gue diracunin pakai obat itu. Nah, untung di situ gue hampir hilang kesadaran gue tuh. Tapi gue inget apa kata dari Ustadz Imron. Jadi agar tetap berzikir biar tidak kehilangan kesadaran. Nah, akhirnya gue pura-pura hilang ingatan dan gue bisa sadar dan gue bisa mencuri informasi tentang organisasi. Oh, gitu. Dan lu kemarin ngapain gebukin gua segala? Sengaja gue, itu namanya totalitas biar nggak ketahuan lah gitu sama si Black ya kan. Dan akhirnya gue disuruh nganterin barang tuh. Akhirnya gue dapat bocah ini. Kali ini kita akan balaskan dendam saudara kita, Nasduk, yang diculik oleh Haidir. Itu mau aja saudaraku. Kita harus balas dendam. Udah rencana saudara. Mana kok kita culik gurunya si Haidir? Emang lu tahu gurunya siapa? Tinggal di mana? Guru Toprak namanya saudaraku, boleh atau apa-apa. Gua harus jelasin. Guru dari si Haidir adalah Ustadz Imron. Dia sering sholat di musola. Rencana kita tersergap dia selesai dia sholat. Bagus. Lu Suca, gue perintahin lakuin laksanakan di sini. Berangkat. Siap, Bos. Ini di mana? Nah, cakep udah bangun nih. Cakep udah bangun. Cuy, sekarang kasih tau gua. Gimana solusi si Black? Ah, gua nggak tahu. Lu berontak. Hah, kasih tau gak? Sumpah, gua nggak tahu. Kasih tau gak? Iya, gue kasih tahu. Iya, gue kasih tahu. Jadi gini, awalnya waktu itu gue sedang sama abang gue lagi ngemis di dekat jembatan, terus ada Black yang nyamperin gue dan menawarkan pekerjaan. Daripada lu ngemis gini, gua punya pekerjaan buat lu. Jangan apa-apa. Kenalin, nama gua Black. Nama lu siapa? Nama gua Kucil, adik gua Kucil. Salam kenal kucil kucil. Ayo ikut. Selamat datang di markas gua. Hidup lu akan terjamin kalau lu kerja sama sama gua. Asalkan lu mau ikut kerja sama gua. Emang kerjanya apa? Kerjanya sangat mudah. Lu harus ngawal gua. Kalau mau bunuh orang. Deal. Deal. Oke. Sekarang lu udah bergabung di organisasi besar di Indonesia. Oke, sekarang gua kasih kode nama lu Nasgor. Kalau lu Nasduk. Sekarang lu berdua panggil gua bos. Karena gua bos lu. Siap, bos. Sekarang lu kabur pergi. Oke. Jadi gitu ceritanya. Dulu, langsung cabut, gua ngabut lagi. Cabut. Cabut. Kenapa dilepasin, Dir? Jangan. Kan Ustadz Imron udah bilang, Islam itu mengajarin kekerasan. Walaupun dia udah nyiksa gue, tapi benar kita lepasin. Bang, buka. Ustadz Imron dulu sama. Lalu udah mau datang ini. Sekarang udah bangun, bagus. Imran, lu kan Ustadz Haidir. Sekarang lu kasih tahu dia apa kelemahannya Saruman. Boleh diem aja sih. Kalau gitu gua akan buat lu bicara. Ambil RM2. Masih nggak mau ngomong juga. Malah gue udah gue cabut satu persatu, bos. Lu masih nggak mau ngomong? Sekarang lu kasih tau gua apa kelemahannya Saruman. Cut. Udah, lo berdua bawa mayatnya. Selamat datang anak buah gua. Oke semuanya, sekarang kita kembali ke markas, kita susun strategi kita hancurkan Saruman. Ayo.